салом, нашри навбатии барномаи 90 дақиқаро мустақиман аз шабакаи варзиш манзури шумо мекунем. ҳафтаи гузашта аз 5 бозӣ дар тақвим буда 4 тои он дар чемпионати мамлакат баргузор шуд ва рақобатҳо дар даври чаҳоруми чемпионати мамлакат дар сатҳи баланд ҳам баргузор шуданд ва буданд ҳолатҳое ки баҳсҳои зиёдро ба миён оварданд ва имрӯз мо дар барномаи 90 дақиқа ҳамроҳ бо коршиноси футбол Тоҳир Муъминов ин мавзӯъҳоро пайгир хоҳем буд. ва хуш омадед ба барномаи мо. воқеан ҳам даври чаҳорум андаке даври баҳснок ҳам буд. ҳолатҳои хеле ҳам зиёд ба миён омаданд дар се рақобате ки баргузор шуд ва ҳатман атрофи ҳамин гуна баҳсҳое ки дар ин бозиҳо ба миён омаданд мо гуфта мегузарем. хуб, биёед сараввал ба натиҷаи бозиҳои даври чаҳорум мутаваҷҷеҳ мешавем. 4 рақобат баргузор шуд ба истиснои дидори дастаҳои Истиқлол ва ҳамчунин Эсхата. Равшани Кулоб дар майдони худ натавонист пирӯзӣ ба даст оварад. бозӣ мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. Истаравшан ҳам дар майдони худ ба бохт рӯбарӯ гардид. Регартадаст бо такголи Фатуллоев пирӯзӣ ба даст овард. Хуҷанд ҳам дар майдони худ аз клуби марказӣ вардиш Артиш шикаст хӯрд дар бозии марказӣ ва Файзканд ҳам ноком шуд дар майдони худ аз Хатлон. чуноне мебинем дар даври чаҳорум дастаҳои меҳмон тавонистанд пирӯзӣ ба даст оваранд. умуман натиҷаҳое ки клуби марказӣ вардиш Артиш, Хатлон, Регартадаст ба даст оварданд барои шумо чӣ гуна натиҷа буд? Во-первых, это тур, где гости победили 3 матча, и 1 матч сыграли в ничью. Это, можно сказать так, тур гостей. По поводу игр, можно что сказать, очень неожиданный, очень приятный результат. Это в Истаравшане, где Ригар, находясь в очень сложной ситуации, когда там много, возможно, было перемен, Ригар собрался, Ригар показал одну из красивейших матчей тура, и Ригар выиграл. ва дӯстони азиз, биёд шарҳу тавзеҳро мо ҳарчанд мехостем аз рақобати дастаи Равшани Кулоб ва Равшани Зафаробод шурӯъ кунем, вале дар мавриди рақобати дастаи Равшани Кулоб ва Равшани Зафаробод баъдан гуфта мегузарем ва ҳоло биёед сараввал атрофи рақобати дастаҳои Истаравшану Регартадаст мегӯем. як гузоришро омода мекунем, ҳамкорёни мо аз ҷониби ин рақобат тайёр карданд, баъдан дар мавриди ин бозӣ гуфта мегузарем. мегӯянд мухлисон нафари 12 барои дастаи худ ҳастанд. ҳар замоне ки Истаравшан бозӣ мекунад, анбӯҳи зиёди тарафдорони дастаро дидан мумкин аст. ин бозӣ аз чанд ҷиҳат ҳассос хоҳад буд. пештозии мизбонон ва нокомии ахири Регартадаст бетаъсир нахоҳад монд. рӯзи 23 апрел дастаи Истаравшан дар варзишгоҳи Истаравшан арена бо тими Регартадаст вохӯрӣ баргузор кард. мухлисони дастаи Истаравшан чун анъана бо шавқу рағбати зиёд пироҳанҳову анҷоми махсуси дастаро ба бар карда ба варзишгоҳ омаданд ва интизори оғози бозӣ буданд. дастаи меҳмонон низ бо ҳайати пурқувват ба Истаравшани бостонӣ ташриф оварданд. пеш аз шурӯъи рақобат маросими супоридани ҷоизаи беҳтарин бозингари даври якум ба ҳуҷумкунандаи дастаи Истаравшан Мбеке Сиябачудеудонӣ ва беҳтарин мураббии даври якум ба сармураббии дастаи Истаравшан Ризо Паркас бо фарзияи шабакаи варзиш сурат гирифт. барномаи телевизионии варзиш 90 дақиқа бозингари беҳтарин. аз дақиқаҳои аввали бозии муборизаи пуршиддат аз ҷониби ҳарду даста ба назар мерасид. дар дақиқаи 26 баъд аз ирсоли туби Фирӯз Қараев ба Илҳом Баротов, футболбозони Истаравшан имконияти хуби голзаниро фароҳам оварданд. дар дақиқаи 30 бозӣ бошад Фатуллоев капитани Регартадаст аз канори рост ба чап гузашт ва ба Ҷаъфар Исмоилов шароити мусоиди голзанӣ фароҳам овард. аммо таҷрибаи легионери ӯзбекистони Регартадаст барои истифода бурдани вазъияти голзанӣ кофӣ набуд. меҳмонон дар дақиқаи 38 боз як имконияти дигари ба ҳамла гузаштанро пайдо карданд, вале як қоида вайронкунӣ ба Фатуллоев монеа шуд. капитани меҳмонон ки бори гарони ҳамларо ба дӯш дошт ба мақсад нарасид. ҳамин гуна фурсатро бозигузории хуби Фатуллоев ва Бобиев дар ҷаримагоҳи Истаравшан ба миён овард, аммо маҳорати Ҳусейн Нурматов баландӣ кард. бидуни гол нимаи аввал ба анҷом расид. қисми дуввуми дидор дар муқоиса бо нимаи аввал аз рӯи суръат фарқ мекард. дар дақиқаи 51 баъд аз зарбаи кунҷии Фирӯз Қараев Илҳом Баротов хост зарбаро пӯшнокӣ иҷро кунад, аммо муваффақ нагашт. дар дақиқаи 57 дар як лаҳза ду ҳуҷуми дастаи Регартадаст созмон дода шуд. дар яке аз вазъиятҳо саҳми Бахтиёр Чориев баланд буд, аммо дифоъгарони мизбонон ҳам дар ҷаримагоҳ сарбаландона ҳунарнамоӣ карданд. фурсати дигар тавассути бозии хуби легионер Сергей Прохоров ба миён омад, аммо Фирӯз Бобиев боз ҳам дар ҳамла ноком буд. ниҳоят баъди заҳматҳои зиёд ва паси хуби Шӯрат Элмуродов Фатуллоев пасро қабул кард ва бо як зарбаи нишонрас тӯбро ба даруни дарвоза зад. кори худро ҳамчун капитани даста
همچون سابقه داره که خیلی عین مدعا توپ رو به فتح‌الله هوا داد و اینجا فتح‌الله از ин анҷоми бозӣ набуд алалхусус барои меҳмонон, зеро дар дақиқаҳои 60 ва 61 бахтиёр чориев ва фаридун давлатов бо зарбаҳои худ метавонистанд ҳисоби бозиро тағйир диҳанд. дар ин рақобат ҳолати аҷиб дар дигар чиз буд. дар дақиқаи 89 баъд аз захм бардоштани Шӯҳрат Элмуродов, шахсони масъул дар майдон ки вазифаашон кӯмак ба футболбоз аст, ба ҷои берун баровардан яке аз онҳо бо пояш футболбози Регар Тадас Шӯҳрат Элмуродовро мезанад. ин ҳодиса на танҳо мавриди таҳқиқ ва ҳатто танқиди зиёди мухлисони футбол дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд. баъд аз ин кумитаи интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистон дастаи Истарафшан ва ин нафарро ки футболбози ҳайати ҷавонони Истарафшан будааст муҷозот кард. вале гап сари одобу рафтор меравад. чунин беэҳтиромӣ нисбат ба бозингари меҳмон аз тарбияи нодурусти футболбозони оянда дарак медиҳад. Истарафшаниҳо бо чанд вазъияти дигари хавфнок дар поёни рақобат метавонистанд барои худ натиҷаи дилхоҳро ба даст оранд, аммо бо ҳисоби 0-1 Регар Тадас дастболо шуд ва пирӯзии муҳимашро ба даст овард. در رابطه با بازی امروز ما باید بگیم که ما میدونستیم که حریف اومده اینجا برای یک بازی بسته. حریف اومده اینجا که بتونه از ضد حمله یا تک حمله های خودشون استفاده کنه و اونا به این نتیجه هم رسیدن. یعنی اومدن با نیمه دوم یک تک حمله کردن و به گل رسیدن. چیزی که برای ما خیلی مهم بود که ما سعی کردیم بازی رو تهاجمی تر بکنیم. حتی در اواخر بازی 30 دقیقه از بازی ما بازی رو 3-4-3 کردیم. یعنی با 3 مهاجم حمله کردیم و بعدم اومدیم تعویض‌های بعدی هم کردیم، همش تهاجمی بود. ولی خب این فوتباله. فوتبال باعث میشه که ما بتونیم برای آینده برنامه‌ریزی بکنیم. قطعا یه سری اشتباهات داشتیم، باید بررسی بکنیم، فیلم بازی رو ببینیم چه نقاطی رو ما ضعف داشتیم، چه نقاطی رو استفاده نکردیم، رو بر مبنای اون برنامه‌ریزی بکنیم و برای هفته بعد آماده بشیم. در این بازی فوتبال نبود، جسارت مهم بود. چون این بازی برای ما مشکل بود. دستای رگار تداس بازی با صفت نشان داد و یک امکانیت خوبی گلزنی رو درست استفاده برد. در یک دقیقه آنها توانستند صاحب یک گل گردند. ولی ما از این رویداد خرسند نیستیم. در بازی آینده کوشش می‌نماییم هنرنمایی بهتر نشان دهیم. For the next match, we can show the best. من باور دارم که ما با برگشتیم دستای ریگر. بسیاری فکر می‌کردند که دستای ریگر بعد دو باخت در زمینه پایان است. ما دستای ما خیلی خوب است، دستای ما جوان است و خودی من برای اومدم دستای ریگر که دستای ریگر رو دستای ریگر پیشتر کنیم و کوشش می‌کنیم که هر یک بازی هم خیلی بازی خوب نشون دهیم و غلبه کنیم. تشکر زیاد به همه فوتبالبازانمون که امروز چه قوت داشتن همشون نشون دادن و تشکر زیاد به همه مربیان که ما رو خوب آماده کردن. شاید نتیجه مساوی برای صاحبان میدان هنگاماوی باشد، اما رفتاری آن نفرانی که در این بازی مخصوصا برای فوتبالبازان کمک میکرده بسیار تاثیر خود را رسانید و وضع همین دسته را هم تا یک اندازه بدتر کرد، زیرا کمیته انتظامی فدراسیون فوتبال تاجیکستان هم سری وقت قرار خود را در مورد جریمه بستن باشگاه فوتبال استرافشان و همچنین نفری که در میدان با قاعده ویرانکنی و عموما دخل مقابل فوتبالبازی دسته حریف رفتار کرد مجازات شد. خب بر صورت بیاید اطراف این بازی سخن میکنیم. واقعا هم Регар Тадас حقیقی برگشت یا نه؟ Мы в прошлой передаче говорили о том, что Регар Тадас играет хороший комбинационный футбол, короткий средний пас использует, и говорили о том, что если Фатулов себя проявит, если он забьет гол или даст пас, который после этого забьет ребята гол, то Регар обязательно победит. Сегодня наглядно показало, что Фатулов это капитан команды, сегодня он был лидер. Помимо того, что вся команда играла здорово, просто Регар играл очень здорово. Использовал свои моменты, скоростные качества, все было у них хорошо. Игра, и Фатулов повел команду за собой, Фатулов вел игру, Фатулов забил гол, Фатулов привез команде Регар 3 очка. بله. خب شما درباره بازی کامبیناسیونی گفتید. چرا استرافشان همین بازی رو ندارد؟ Это уже вопрос не к нам, это вопрос к тренеру. Он ставит команду, он говорит о том, что он в начале игры построил команду 3-4-3, атакующий футбол, но атакующий футбол по большому счету мы не видели. За один момент Ильхом Баротов, который он не использовал, когда его команду вывели в ударную позицию, он его не использовал. Больше как таковых моментов у Истарафшана практически не было. Регар полностью перекрыл, Регар сыграл очень грамотно в обороне, и Регар очень хорошо использовал контратаку.
бале хуб қаблан ҳам хабарҳо буд ки Регар дар сурати ба даст навардани пирӯзӣ ё натиҷаи мусовӣ шояд дар дохили даста махсусан курсии сармураббига як тағйирот шавад ва ин ғалаба воқеан ҳам сармураббӣ ва ҳам ситоди мураббиёнро рӯҳбаланд ҳам кард ки фикр мекунам дар сафар муқобили Истаравшан ин се холи тиллоӣ аст барои Регарта даст. Хуб Истаравшан ки даъвои рохат ба мусобиқаҳои осиёиро дорад, ҷоми Африка, ман дар майдони худ имтиёз аз даст додан ин чӣ маънӣ дорад? Ну, возможно, знаете, если так посмотреть первый тур, когда Истаравшан обыграл на выезде Файскан 5-0, и, может быть, ну, главный тренер Истаравшана подумал, что в нашем чемпионате каждая игра будет такая, так складываться по такому сценарию, наверное, он здесь глубоко ошибся. Каждая команда, играя в Истаравшане, когда Истаравшан поддерживает такая армия болельщиков, и там любой соперник выкладывается на 100%, потому что каждый хочет показать свою игру при болельщиках. Это двойной стимул для футболиста. Поэтому где-то, может, тактическая ошибка его, но если разбирать, я какой-то период работал в Истаравшане, я думаю, что использовать Ильхома Баротова в центральной зоне – это большая ошибка для Истаравшана. Ильхом Баротов, так же, как и Фатулоев, это лидер команды, который, если он забьет гол, команда обязательно выиграет. Очень здорово в этом плане использовал его Алио Рашид-Мамадов в Истаравшане, работая. Поэтому он не обладает большим объемом работы, поэтому если бы его выдвинуть наконечником, наверное, Истаравшан поменял бы стиль игры и поменял свой рисунок игры и пришел бы результат. Но, опять же говорю, это мнение тренера, он ставит игру, ставит команду, поэтому все вопросы к тренеру. Бале. Хуб, чизи дигар он аст ки масалан дар бозиҳое ки Регарта даст баргузор мекунад, аксари бозигарон ҷавон ҳастанд ба истиснои чанд футболбози дигар. Вале як бозӣ, як маънои бозӣ дида мешавад дар ин даста. Хуб, суоли ман ҳамин аст ки дар бисёри дастаҳои лигаи олӣ мураббиёни хориҷӣ фаъолият мекунанд. Махсусан Истаравшан, чаро ҳамон фалсафаи кори онҳо ҳоло дида намешавад? На ҳамашон, баъзеи онҳо. Сложный вопрос. Мне задавали такой вопрос, ребята с Суратюбе звонили, смотрите, что происходит. Если взять команду Истаравшан на данный момент, вот на данной игре, игрок Зиозода Асадбек, да, он и Ильхом Баротов, это воспитанники Истаравшанского футбола. Остальные игроки, все это приезжие игроки, не исключая и наших игроков, и приезжих игроков. И вот взять, если даже сейчас коснуться игры Хатлона, Хатлон ставит свою игру на местные кадры. У Истаравшана очень хорошая школа, своя школа хорошая, но почему-то не используют этих местных игроков, не знаю. Когда местный игрок будет играть за команду, у него двойной стиль, знаете, он живет в этом городе. И при проигравшем неудачном результате, выходя на улицу, там болельщики, они живут этим футболом, они просто не дадут проходу. Поэтому, выходя на поле, он будет так работать, так играть, что он всю душу отдаст туда, зная о том, что завтра, если неудачный результат, он просто в город не сможет выйти. Ну, приезжие, наверное, у них немножко мировоззрение, немножко другое. Хуб, биёд як ҳолати баҳснокро дар ҳамин бозӣ мутаваҷҷеҳ мешавем. Чаро иҷоза дода мешавад то нисбат ба бозингари ҳариф ҳамин гуна ноҳурматӣ дар бозии хонагии Истаравшан ба миён ояд? Ҳарчанд аллакай муҷозот шуд аз ҷониби Кумитаи интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистон. Шумо ин гуна ҳолатро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Оё бозингарони ҳайати ҷавонон истифода кардан дар майдон дуруст аст ба сифати ёрдамчӣ? Знаете, Истаравшан живет футболом, весь город живет футболом. Там это прекрасный город, который относится к футболу со всей любовью. Этот момент вообще он некрасивый, и он у многих людей в Таджикистане испортит отношение ко всему футболу в Истаравшане. Я экстренно Федерация футбола собрала совещание по КДК, значит, вынесли решение, наказали, это все правильно, но этот момент очень некрасивый. Бале, мо хуб медонем ки мухлисоне ки муҳаббати зиёд доранд ба футбол дар Истаравшан хеле зиёд ҳастанд, аммо ҳастанд баъзе мухлисон ки дидаву дониста дар ҷониби бозӣ хоҳ ба дастаи ҳариф, хоҳ ба довар,
خب با دیگر نماینده ها خب با نماینده های وسایل اخباری ما بسیار تاثیر میرسونند که این از روی ادب و اخلاق هم نیست و واقعا هم به گفت شما مناسبت رو نسبت به فوتبال استرافشان هم تغییر میده دیدیم ما رو. خب به هر صورت دوستان ارجمند استرافشان در میدان خود بازی رو باخت و این باخت نخستین آنها در موسم امسال در میدان خود به حساب میرود. تا این دم استرافشان در جدول مسابقه موقعی بسیار استوار نگاه داشت. خب اکنون بیایید متوجه میشیم با یکی از بازی های مهم و مرکزی دوره چهارم این دیداری دسته خوجند و کلوب مرکزی ورزش ارتش که واقعا هم بازی تا یک اندازه جالب نبود چون که معلوم شود که سطح و صفت بازی هر دو دسته اونقدر در سطح بلند هم نیست چون که در قسم اول این چیز رو بار دیگر احساس کردیم. خب به نظر شما که بالاتر هم در برنامه گذشته ما گفتیم این دو دسته با هم رقابت میکنن در حالی که در جام افریقا بازی میکنن. به نظر شما کدام دسته حالا آماده است پراتر با جام افریقا؟ Ну, если взять по результату игры, то ЦСКА на данный момент это команда, которая показывает определенный стиль игры, играет дисциплинированно, у нее есть свои задачи, тренер, который задачи ставит, он готовится к играм АФК, зная о том, что соперники могут быть сильнее его, но что он должен подготовиться к этим играм АФК, и он строит игру, смотря на следующие матчи. خب در همین رقابت خوجند در قسم دوم پیشصف شد و یک بار فرصت رو از دست داد. خب بعدا هم خبر اعلام شد که رستم خوجایف از مقام رفت یعنی استعفا داد. بعدا عریضه استعفای او را رهبریت دسته نپذیرفت و در دسته باقی ماند و اکنون در پیش بازی با دسته ختلون است. آیا رفتن سرمربی یا ماندن او چه تاثیر میرساند به نتیجه های آینده دسته خوجند؟ Смотрите, в этом году, ну, в этом чемпионате, в чемпионате Англии, Гвардиола со своим Ман-Сити, он на первых порах в начале чемпионата 6 игр очень неудачно сыграл, он был внизу, но клуб его не уволил. Рустам мой друг, Рустам хороший тренер, но бывают такие моменты, когда у команды немножко не получаются игры. Если по этой игре смотреть, если в начале, в первом тайме Хаджент имел 2 100% момента, когда он не забил мяч. В одном моменте вратарь сыграл здорово, в второй момент Бенджамин Асамов вытащил мяч почти через пустых ворот. Забей эти голы, счет мог быть совершенно другой. Но в то же время надо смотреть на заслуги ЦСКА. ЦСКА выдержал, ЦСКА держал, не раскрывался, он делал то, что требовал от него тренер. И ЦСКА добился результата. خب همین دو گلی که فوتبالبازان کلوب مرکزی ورزش ارتش زدند به اندیشه شما خب اصلا شاید این گفتن غلط است تصادفی بود یا نه در جریان بازی بعد از حساب 1-0؟ Ну смотрите, Хаджент повел 1-0. Счет вроде комфортный, в себя дома можно было развивать успех, дальше вести игру. Тут же стандартный момент, который приводит к взятию ворота Хаджента. Здесь ну, бывает в футболе такой стандартный момент, пропустили игру головой, соперник забивает гол. Но второй момент, это, конечно, он вызывает очень много сомнений. Игрок, который Хаджента, это легионер, ну, не такой, он должен быть высокого класса и совершать такие ошибки, когда мячик просто подарил сопернику, хотя соперник прессинговал его, но в любом случае такие ошибки недопустимы, и это приводит ко второму голу. همین نکومی خوجند رو شما در چی میبینید؟ همین شکستی دسته خوجند رو؟ Ну это футбол, еще раз говорю, это две команды, которые готовятся в АФК. Это, ну, если на сегодняшний день взять, это две лидирующие команды, которые будут представлять наш футбол в Азии. Ну это футбол, бывает так, что одна команда выигрывает, одна команда проигрывает. Если взять еще по, знаете, предыдущие года, ну здесь баланс выигрышей на стороне ЦСКА. خب به هر صورت ما هم از فرصت استفاده برده کلوب مرکزی ورزش رو تبریک میکنیم با این غلبه چون که غلبه بسیار هم مهم بود برای فوتبالبازان شهر دوشنبه و آنها توانستند در سفر خوجند یکی از دسته‌های پرقوت مملکت را شکست بدهند. خب بیاد گوش اندازیم با سخنرانی سرمربی دسته امین سپانی که بعد از پایان همین رقابت من فکر و اندیشه خود رو چنین بیان داشت. خب من قبل از هر چیز خیلی خسته نباشی به هر دو تا تیم میگم بازی خیلی خوبی انجام شد. دو تا تیم اشتراک کننده بازی‌های آفریقا آسیایی تونستن یه بازی زیبایی رو تا دقیقه 90 انجام بدن. خب همه میدونن که ما هفته به هفته طبق یک برنامه و یک سیستم و یک تاکتیک مشخصی که تمرین کردیم ما کار انجام میدیم. هفته به هفته
و برای این بازی هم برنامه داشتیم، چون یک بازی مرکزی بود طبق اون اخبار و صحبت‌هایی که بیرون شده بود و افتخار میکنم به بازیکنانم که تونستن اون تفکرات، اون تاکتیکی که ما خواستیم رو پیاده بکنن. ما با یک سیستم نیمه اول در میدان حریف، زمین حریف، تونستیم بازی رو ببندیم و خواستمون رو در نیمه دوم با تعویض‌هایی که انجام دادیم و اون 2 تا تعویض به گل رسیدیم و من از این بابت تشکر میکنم از بچهای خودمون و این بازی رو هم فراموش میکنیم. اون سخالش رو در ذخیره خودمون داریم، انشالله آماده میشیم برای هفته بعد. خب اصلا از کلوب مرکزی ورزش ارتش که حیات خود را کاملا تغییر داد در موسم امسال، کسی باور نداشت که دسته همین گونه نتیجه خوب به دست میآورد. شما باور داشتید اون؟ Честно говоря, да, очень приятно удивляет ЦСКА своей игрой, своими тренерскими идеями. Субхани очень удивляет. Смотрите, в прошлом году ряд игроков, ведущих игроков, покинули команду. Все думали о том, что ЦСКА может результата не показать, и что на турнирах ФФТ и в лиге Кубка Бахарестона, которая играла, результата как такового не было. Ну, вот видите, начался чемпионат, и все идет по-другому. ЦСКА набирает из 3 игр 9 очков, все возможное. То, что по игре можно что сказать. Команда ЦСКА, ну, мы так говорим, тренера, знаете, команда игру, как говорится, сушила игру. Она держала оборону, она стояла, терпела, ждали своего момента, и в этом плане его 2 тактические замены, которые он произвел, они 2 тактические замены очень грамотно сработали. Вышел один игрок, забил гол, потом он меняет этого игрока, другой выходит и тот же забивает гол. Это чисто тактическая идея, чисто тактический рисунок, который исповедует сейчас на данный момент Субхани. بله، واقعا احسان میگیم چون که کاری مربی در کلوب مرکزی ورزش ارتش خیلی زیاد دیده میشود. یعنی معلوم میشود که او فعالیت خود را بسیار خوب هم براه مانده است. خب اکنون میگذاریم به بازی دیگر که در ورزشگاه مرکزی حصار برگزار شد و این میدان بیشتر در موسم امسال با صفت میدان خانگی باشگاه فوتبال فایسکند معرفی میشود. همکاری ما ایمانبک شد بگذارد راجع به رقابت دسته‌های فایسکند و همچنین خطلان از دربی خطلان یک گزارش آماده کرده است. تماشا میکنیم و بعدا صحبت را ادامه میدیم. دسته صدرنشین جدول فعلی لیگ عالی تاجیکستان خطلان باختر در دایره بازی دور 4 چمپیونات مملکت فایسکند واسه را امتحان میکند. دسته ای که پس از باختی دردناک در دور اول چمپیونات مملکت توانست که به زودی به خود بیاید و حتی در دور پیشین از تیم خوجند 2 خال ستانید. ما از در همین بازی اطمینان داریم که یک بازی جالب و دیدنی صورت بگیرد، زیرا که این خود یک دربی نوبتی خطلان زمین بوده. ما در دایره همین رقابت ما رقابت میدانی میانی پدر و پسر را میبینیم. اینجا که البته سرمربی دسته خطلان باختر حسلالدین حبیباللهیف بر مقابل دروازه‌بان دسته فایسکند واسه اهل‌الدین حبیباللهیف وارد سبقت میشوند. پیشروی بازی دور 4 چمپیونات مملکت اوید به فوتبال میون دسته‌های فایسکند واسه و خطلان باختر باید قید نمود که در رقابت در ورزشگاه مرکزی شهر حصار دسته خطلان چون صدرنشینی جدول حاضر شده تا همین بازی پس از 2 پیروزی و 1 مساوی در 3 دور 10 خال در اختیار داشته بود. فایسکند واسه باشد با کسب 4 خال از 3 دور در میانه جدول قرار داشته بود و با سپری گردیدن هر دور بازیش بهتر می‌گردید. ماز به همین عامل اصلی نتیجه های میدانی فایسکند سرمربی تیم خطلان هم سرآغاز بازی توجه کرده است. دسته فایسکند یکی از دسته‌ای هست که در هر یک دور یک نوآوری نشان داده شده است. با قولی که سورپرایز کرده شده است. دسته رو پیشگویی کردن بسیار دشوار است. از روی تحلیل ما که چرا که شما خود شاهد هستین بازی با بازی دسته علاقه موقع خودش رو نشان داده در جدول چمپیونات. خب همه میدونیم که تیم خطلان الان در صدر جدول جا داره و تیم بسیار خوبی هستش. ما هم برای این بازی یک برنامه‌ای چیدیم. ان شاءالله اگر بتوانیم به برنامه‌هامون و این کارهایی که در مشقمان کردیم در تمرین انجام دادیم برسیم، فکر کنم امروز بازی خوب بشه و ما بتونیم ان شاءالله با نتیجه خوب از میدون بدیم. نباید فراموش کرد که مقابل همدیگر به میدان آمدن پدر و پسر یعنی سرمربی خطلان حسلالدین حبیباللهیف و دروازه‌بان فایسکند اهل‌الدین حبیباللهیف عامل دیگری جالبیت این رقابت گردیده بود.
این فوتبال است فکر میکنم که اگر اهلدین حبیبالوف میزن بازی خوب نشون داد من خرسند میشم یکی میخواستم که دسته شکست خورد یکی با واسطه سبب هایی که چی بگم خطاگوی دغلی دروازه‌بان نیو خود دیگر دغل خود دیگر بازیگران ҳарчанд ки сароғози бозӣ сармураббии хатлон дар умеди шикаст додани ҳариф шогирдонашро ба майдон овард, бозигарони хатлон воқеан ҳам аз фурсатҳои нахусти бозӣ дар хатти ҳамла аз ҳариф дида чақонтар ба назар мерасиданд. барои тими файзканд бошад вобаста ба иштирок надоштани дарвозабони асосии хатлон дар бозӣ куаи готсон вақти таҳдидкунӣ ба дарвоза бояд осонтар мегардид, аммо дар рафти бозӣ ҳуҷумҳояш барои дарвозабони эҳтиётӣ Шаҳром Исмоилов ҳам он қадар хатарнок набуданд. фаъолнокии хосаи Нуриддин Ҳамроқулов ва Парвиз Боқӣ Охунов дар ин бозӣ вақти ҳуҷумҳо баръало ба чашм мерасид ва файзканд бошад ҳар маврид ба гардонидани ин ҳуҷумҳо муваффақ мешуд. яке аз зарбаҳои тими хатлонро дар дақиқаи 17-уми бозӣ Тоҳирҷон Тағоизода ба самти дарвозаи Ҳабибуллоев равон намуд, ки он ҳам номуваффақ анҷом ёфт. дар дақиқаи 27-уми бозӣ бошад Нуриддин Ҳамроқулов пас аз партофти Парвиз Боқӣ Охунов аз беҳтарин имконияти голзании хатлониҳоро аз даст дод, замоне ки вақти зарбазанӣ тӯбаш ба ҳадаф нарасид. ба бозигарони файзканд ҳам дар дақиқаи 29-ум амаликунии як аксуламали хатарнок даст дод, вале чӣ тавре мушоҳида шуд, ҳолати нобозӣ ахиран ин ҳуҷумро ба фано бурд. дақиқаи 30-уми рақобат бошад Парвиз Боқӣ Охунов як имкони дигари хӯдаи голзаниро аз даст дод. арзандатарин посухи восегиё ба ҳуҷуми тими хатлон албатта дар дақиқаи 31-ум амалӣ карда шуд, ки ин ҷо пас аз гардонидани зарбаи қавии Ҷамшед Муродов аз ҷониби Шаҳром Исмоилов, сарвони тими хатлон Равшан Азизов тӯбро аз хатти дарвоза дар фурсатҳои охирин берун намуд. пас аз талошҳои зиёд хатлониҳо танҳо дар дақиқаи 44-ум ба комёбӣ ноил шуданд, пас аз оне ки нисбати Парвиз Боқӣ Охунов назди ҷаримагоҳи ҳариф аз ҷониби дифоъгари файзканд Ҷозеф қоидастезӣ шуд. маҳз иҷроиши олии зарбаи ҷаримавӣ аз ҷониби Умарҷон Шарипов ҳисоби бозиро кушода намуд. ҳуҷуми ҷавобии бозигарони дастаи файзканд ҳам пас аз голи хатлон хатаровар анҷом ёфт ва зарбаи босар аз ҷониби Оятулло Сафаров ба нишон нарасид. дар нимаи дуюми бозӣ ҳам фаъолнокии бештари хатлониҳо ба чашм мерасид ва бозӣ бештар назди дарвозаи Аҳлиддин Ҳабибуллоев идома меёфт. баҳри беҳбуд бахшидани бозӣ ва ба каф кардани натиҷаи мусовӣ, тағйиротҳои Масъуд Назарзода ҳам аз худ самар надоданд. дар фурсатҳои охири бозии мазкур, ҳуҷумҳои дастаи файзканд баҳри баробар кардани ҳисоб бештар мешуданд, вале дифоъгарони дастаи хатлон кори пурсамар анҷом медоданд. хулас ки 4 дақиқаи иловашуда ба бозӣ ҳам ба файзканд баҳри баробар кардани ҳисоб кӯмакрасон нашуд ва ахиран голи ягонаи Умарҷон Шарипов дар дақиқаи 44-ум 3 холи навбатиро ба тими хатлон овард. чӣ тавре мушоҳида намудем, голи ягонаи Умарҷон Шарипов дар дақиқаи 44-уми бозӣ боиси пирӯзии дастаи хатлони Шаҳри Бохтар дар бозӣ бар муқобили файзкандӣ восеъ гардид. маҳз дар ҳамин бозӣ дастаи хатлон тавонист ки аз сеюмин пирӯзии худ дар мавсими ҷории Лигаи Олии мамлакат истиқбол бигирад ва дар даври баъдӣ дастаи хатлони Шаҳри Бохтарро тими Хуҷанд интизор аст, дар ҳоле ки файзканд мувофиқи тақвими Лигаи Олии мамлакат бо Истиқлол рӯҳбарӯ хоҳад шуд. дар дерби хатлон ҳам тими хатлон пирӯзӣ ба даст овард бо ҳисоби 1-0. умуман дар ин бозӣ шумо чӣ натиҷаро интизор будед? оё бозии дастаи файзканд ҳам шуморо хушҳол накард, чунки онҳо арзанда бозӣ карданд муқобили хатлон? Смотрите, это дерби, хатлонское дерби. Если взять предыдущие года, два чемпионата, когда Файзканд только вышел в высшую лигу, между ними всегда идет минимальная победа. 1-0, 2-1 это самый популярный результат между этими командами. Что мы увидели? Четвертый тур уже идет футбол. Уже нету такой борьбы, идет футбол, и кто в этом футболе, кто играет более осмысленно, кто владеет передачей, кто комбинационный футбол показывает, тот практически выиграет. Вся игра строилась, две команды играли в средней зоне. И игра практически где-то к 30-й минуте взорвалась на 28-27 минуте. Первый момент такой реальный, когда Нуриддин Ҳамроқулов не попал в ворота. Тут же Хатлон имеет момент, еще один момент, имеет такой хороший момент, чтобы забить мяч. Ответная атака Файзканда, Анвар Муродов не забивает.
ответную атаку, имел хорошую возможность. Больше как таковых моментов не было для взятия ворот. Игра была ровная. Ну, исполнение Умарджона Шарипова, ну, это класс. Единственное, что бросилось, знаете, мы смотрели игру, и тренер Хатлона говорит, вариант 2, вариант 3. Это у них наиграно, он ставит это, значит, очень много уделяет этому вниманию. Это очень понравилось, что команда знает, какой вариант, кто сейчас на тренерское усмотрение, чутье тренера сегодня подсказало, что этот вариант должен быть, и этот вариант принес успех команде. خب به نظر شما در خطلان حالا نقش لیدری رو کی بازی کرده است؟ بازیگری که بیشتر خوب هنرنمایی میکنه. Хатлон, так же как и ЦСКА, это командная игра. Не знаешь, от кого ждать угрозы в линии атаки, поэтому это командная игра, и эта командная игра приносит результаты. Это две команды. Сейчас мы говорим о Хатлоне, поэтому на данный момент оно находится в лидирующей позиции. По Файсканду что могу сказать? Файсканд играл неплохо. Файсканд в середине поля мог контролировать мячик, но у Файсканда проблема последнего паса. Очень много атак, которые они могли завершить для удара по воротам или для прострела. Вот этот последний пас у Файсканда полностью отсутствует. Они вообще ничего из этого не извлекли. این فایسکان از فایسکندی که شما راهبری میکرده چه فرقیت داره؟ Во-первых, 2 года подряд, первые 4 тура, которые я работал в Файсканде, команда набирала 8 очков. Это был большой задел для того, чтобы держалась команда на плаву, и это багаж прочности, как мы говорим. Да? У Файсканда сейчас это 4 очка, запас прочности как такового нету. К чему я это говорю? Когда чемпионат будет двигаться дальше, а оно будет, что опять, возможно, будут финансовые какие-то проблемы, и команда может быть не сбалансирована, может не играть, и когда вот этот запас прочности не будет, я думаю, Файсканду будет очень тяжело. Тем более, следующий матч они играют со Стекловым. خب یک حالتی بحثناک در همین رقابت بود که اونجا به نفع دسته خطلون دوبار پنالتی تعیین نکرد، شبهه ها خیلی هم زیاد بودن. خب ما هم از راهبر دپارتمنت داوران فدراسیون فوتبال تاجیکستان که حالا در ترسونزاده در یک آموزش قرار دارن همین حالت رو پرسان شدیم و همین گونه شرط دادن دوستان ارجمند بیاید یک جا گوش میاندازیم و بعدا در این مورد صحبت میکنیم. درباره تعیین намудани ба сардовари бозии зарбаи ҷаримавӣ мо метавонем гуфтан ки сардовар мувофиқии хуб надорад, камтарак аз бозӣ дуртар ҳаст. Албатта ёрдамчии довар нишон дод ки аз тарафи бозингари Файсканд дасткатӣ бозӣ кард ва хате ки мо гӯем ки ҷаримагоҳ и барои сардовар барои ёрдамчӣ ӯ қадар маълум нест. ин хати ҳамун бояд сардовар наздик мебуд ки ҳамин чиза медида. аз ин лиҳоз метавонем гуфтан ки сардовар хато зарбаи ҷаримавӣ таъин карда, шояд дар ҳамин ҷа зарбаи 11 метра таъин мекард. خب رستم عبداللهیف هم اشاره میکند که داور ضربه جریمه‌ای خطا تعیین کرد، یعنی اینجا پنالتی است. اشتباه بود از سوی میتونیم بگیم هم داوری کنار و هم داوری مرکز که این لحظه رو نتوانستند مشاهده کرده. به نظر شما که در ورزشگاه قرار داشتید و این بازی رو تماشا کردید، این حالت رو چگونه شرح میدید؟ Давайте так, во-первых, посмотрим на реакцию игроков. Если бы это было 100% пенальти, реакция игроков была бы совершенно другая. اما ببینید که بازیگر دسته فایسکان در داخل جریمه‌گاه بود. شاید بازیگران هم ندیدن که در داخل جریمه‌گاه است. Совершенно верно, я еще раз говорю. Во-первых, если брать главного судью, он находится немножко дальше, но Лайсман находится в этом моменте. Лайсман прекрасно видит ситуацию, поэтому сложно сказать, что Лайсман здесь ошибся. Какие-то миллиметры внутри штрафной или не внутри штрафной, если бы ворота Файсканда поставили пенальти, игроки Файсканда сильно бы оспаривали этот момент. Игроки Хатлона не оспаривают этот момент, поэтому они тоже не уверены, что мяч коснулся руки. Он коснулся руки, но внутри штрафной площадки или нет. Поэтому я здесь полностью согласен, что мяч выносится за штрафную и назначается штрафной удар.
بله اما داوران اشاره میکنند که اینجا شاید پنالتی داور تعیین میکرد، یعنی خطاگی داور رو هم احساس میکنند. خب به هر صورت شما سابق سرمربی فایسکان به هر صورت если бы я был на данный момент тренером Хатлона, и я бы, находясь там, если бы моя команда проиграла 1-0 или счет был такой скользкий, знаете, я бы всеми, наверное, силами доказывал, что это был пенальти. Но у нас ракурс съемки такой, что мы не можем сказать, это, насколько точно было это внутри штрафной или нет. خب تشکر زیاد دوستان عزیز. خب در این بازی یک حالت بحثناک هم بود، حالت‌های بحثناک در رقابت‌های دیگر هم جریان گرفت. بعداً گفتم می‌گذاریم و بیایید با اندیشه سرمربیان هر دو دسته گوش می‌اندازیم. اون اصولی که امروز ما فلسفی که فلسفه‌ای که نسبت همین بازی هنوز ما داشتیم البته جمعه عملی پوشید، چون که یکی از پرابلم اساسی در حیات ما زمان بود که ما 4 تا تغییرات در بازی انداختیم، در موقع بازیکن‌ها رو عوض کردیم، از دروازه‌بان سر کرد تا خط هجوم و مقصد ما همین بود که در قسم اول بازی ما باید نتیجه رو به دست می‌آوردیم و در قسم دوم بازی ما می‌دونستیم که دسته فایسکان از پرتافوی دراز استفاده می‌برند و حرکت کردیم که در قسم دوم موقع دفاع رو استفاده بریم و اون تاکتیکی که ما انتخاب کردیم فکر میکنم که امروز عملی گشت. حالا من فقط میخوام بگم که من همیشه تو بازی‌های زیادی بودم، فوتبال زیاد، مسابقه زیاد دادم، ولی فوتبال واقعا یه بازی بی‌رحمانه است. یعنی امروز ما به یک ضربه ایستگاهی باختیم. شما خودتون شاهد بودید که 90 دقیقه ما فشار آوردیم، حمله کردیم، موقعیت‌های زیاد داشتیم، چه در نیمه اول و چه در نیمه دوم. در نیمه دوم که کاملا اصلا ما بازی در دست ما بود، نیمه اول موقعیت‌های بسیار خوبی رو از دست دادیم، ولی امروز ما به یک ضربه ایستگاهی باختیم و هر چقدر فشار آوردیم دیگه نتوانستیم اون ضربه رو که خورده بودیم جبران کنیم. رقابت دیگری دور چهارم این با اشتراک دسته‌های روشن کلوب و روشن ظفرآباد برگزار شد در ورزشگاه مرکزی شهر کلوب. این نخستین بازی خانگی روشن کلوب بود در نزد مخلصان خویش و همکاری ما فریدون شریفزاد شاهد این بازی بود و یک گزارش هم آماده کرده است. به تماشا می‌کنیم. روشن کلوب امروز اولین بازی خود را در میدان خانگیش بر مقابل روشن ظفرآباد دایر می‌کند. این بازی بسیار مهم است برای عموما شهر کلوب، برای این دسته، چون که اولین بازی خانگی است برای مقابل روشن ظفرآباد و پس از غلبه‌ای که در دور گذشته داشتند فوتبالبازان شهر کلوب تلاش می‌کنند که دومین غلبه پیهیم خود را به دست آورند و با کمک نه تنها مخلصان بلکه با کمک این طرفداران مخصوص روشن امروز روشن کلوب تلاش می‌کند که غلبه خود را در نزد مخلصانش به دست آورد. امروز در شهر کلوب برای دوستداران فوتبال عید بود، زیرا روشن اولین بازی خانگیش را در موسم جدید برپا کرد. مسئولین قبل از بازی یک برنامه رنگین برای مخلصان پیشکش نمودند و از جانب شهرداری به سابقه‌داران فوتبال تحفه‌ها قدردانی شد. آغاز بازی چندان خوشحال کننده نبود. شاید این بیشتر به دسته روشن از لحاظ روانی تاثیر می‌رسانید، زیرا میزبانان دیر باز در نزد مخلصان خود هنرنمایی نکردند. وضعیت‌های گلزنی در قسم اول خیلی کم بودند. در آغاز آخری عبدالخلیل بارونوف حمله‌گر روشن از فرصت بهترین گلزنی استفاده برده حساب را باز کرد. چنین می‌نمود که فوتبالبازان روشن در این آخری افضلیت کلان نشان می‌دهند، اما شاگردان رحمت‌الله فضیلوف اراده مستحکم نشان داده سزاوارانه هنرنمایی کردند. در آغاز قسم دوم حادثه بحثناکی به میان آمد. داور گل زده محسن عبدالغفورов را حساب نکرد. می‌کنیم که داور آفساید را به خود می‌گیرد. ضروری از این فوتبالبازان روشن ظفرآباد در قسم دوم فعالتر می‌نمودند. آنها به حمله‌های حریف جواب‌های سزاوارانه داده در دقیقه 77 همه را به حیرت آوردند. علیجان مولانوف که در آغاز قسم دوم ایرج رجبوف را عوض کرد، حساب را برابر نمود. نتیجه مساوی برای فوتبالبازان مهمان قناعت کننده بود و نگاه داشتن حساب اندکی برایشان دشواری پیش آورد. دو دسته روشن در این دور امتیازها را بین هم تقسیم کردند. Прежде всего, да, получилось, к сожалению, два разных тайма. Ребята в психологическом плане переживали за результат. До этого было два проигрыша, но я сказал, что ничего страшного, у нас еще все впереди. Но все равно вот это волнение сказалось в первом тайме. Во втором тайме поговорили, внесли коррективы, чтобы попросил ребят поверить в себя и чуть-чуть действовать поуверенней. Я думаю, это подействовало на ребят. Спасибо. Еще раз хочу им сказать, поблагодарить за такую игру, за самоотдачу. И добыли на выезде у довольно-таки очень принципиального соперника Равшана Кулаба ничью. باید من همین رو خواهد کنم که البته نه همه بازیگران دسته گویم که بازیگرای با تجربه در دسته بسیار بازیگران جوان است، ولی نگفته نمانده که اگرچند که بازی رفتی بازی در تحت اداره ما بود، اما حریف نیز از خطاگی ما استفاده برده
тӯбро дуран як бар як дуран кард бозиро. вале ман амиро қайд карданиам ки шояд ки боз шумо ҳам дар телевизиони варзиш амиро мебинед ва менро аллакай дидам вақте ки 1-0 голи дуюмро муҳсин абдуғаффор вориди дарвозаи зафаробод кард. албатта ин хатогии доварон буд ва ман фикр мекунам ин ба он оварда расон ки ҳисоби бозӣ низ дар виҷдони онҳо аст. ман инро албатта гуфтанӣ намудам, валекин вақте ки ҳозир ман наворо худ нигоҳ кардам дар рафти ки гӯем ба партофт ба муҳсинҷон шуд, онҷо офсайд набуд ва ин футбол аст. албатта гоҳ мебурӣ гоҳ дуранг мекунӣ. ҳамин гарчанде ки мо аз ҳисоби бозӣ розӣ нестем, вале футбол худ ҳамин аст. бозии равшани кӯлҳ ва равшани зафаробод ба анҷом расид. имконияти голзанӣ барои ҳар ду даста имкониятҳои голзанӣ хеле ҳам зиёд буд. равшани кӯлҳ метавонист ки ғалаба кунад, аммо даста ин корро карда натавонист, чунки аз имкониятҳои хуб футболбозони равшани кӯлҳ истифода карда натавонистанд ва дар умум як бозии хеле ҳам ҷолибро мо дар варзишгоҳи марказии шаҳри кӯлҳ тамошо кардем. равшани зафаробод ҳам тавонист ки дар қисмати дуюм бозиро то андозае баробар намояд ва умуман бо дастгирии мухлисон ин рақобат хеле ҳам пуршиддат ба анҷом расид. фаридуни шарифзод, Акрам Калонов аз шаҳри Кӯлҳ, махсус барои барномаи 90 дақиқа. خب پیش از اون که ما در مورد حالت بحثناک در رقابت دسته‌های روشن متوجه شویم، سر اول اطراف فضای این رقابت گفتم می‌گذاریم که اولین بازی دسته روشن بود. خب چی نرسید که آنها در میدان خود روشن ظفرآباد را شکست بدهند و صاحب سه خود شوند؟ شاید دیر باز در نزد مخلصان بازی نکرده بودند فوتبالبازان روشن. این چیز تاثیر رسونید؟ Возможно, видите, Куляб готовился, весь город готовился к этому, к открытию матча у себя дома, значит, организовали концерт. Атмосфера была такая футбольная, все это готовилось. Возможно, где-то ребята или, может быть, немножко самоуверенные, или увидели большое количество болельщиков в Кулябе. Это норма, когда болельщик приходит. Но я говорил об этом главному тренеру, что в Кулябе своеобразный болельщик, так же, как и в Сарафшане, он требует только победы. Поэтому очень сложно будет, если там теряешь очки в домашних матчах, это для болельщиков будет очень сильно. По игре что можно сказать? Наверное, Зафарабад, ну что, команда до этого проиграла, команда находилась на последнем месте. В активе имела всего 1 очко, но, наверное, тренера не донесли до команды Равшана Куляба, что очко, которое завоевал Зафарабад, это была выездная игра в Ригаре. В Ригаре Зафарабад сыграл в ничью. Да, поэтому немножко, может быть, в этом какое-то упущение есть. Хотя мы на прошлой передаче говорили, что Куляб дома обязательно обыграет Равшан Зафарабад. Видите, мы ошиблись в такое, что футбол показал, Зафарабад может обороняться. И здесь один такой момент можно отметить, что Мухриддин Ахмедов, он бывший игрок, вратарь Равшан Куляба, да, и у него был стимул стоять, доказать, что зря от его услуг отказались. Да, и он 3 сейфа сделал таких, где Равшан Куляб должен был забивать, но он выручил команду. Отсюда такой, наверное, результат. خب از равшани Зафаробод چه انتظار شدن ممکن است در بازی‌های آینده؟ خب در این بازی دیدیم که آنها امکانات‌های زیاد نداشتند ولی از یک فرصت استفاده بردند و گل زدند. Равшан Зафарабад, он пока идет борьба, мы говорили об этом в прошлых передачах, пока идет борьба за место в пятерке, и Равшан Зафарабад как команда, которая играет только первый раз в высшей лиге Таджикистана, поэтому она будет брать очки, свои будут брать очки. Возможно, после трансферного окна команда усилится, наверное, некоторыми игроками, усилит команду, чтобы остаться в высшей лиге. Поэтому вся борьба вообще во всем чемпионате будет очень интересная. И Зафарабад не исключение. Зафарабад будет играть, тем более сейчас уже следующий матч, который будет Равшан Зафарабад играть, они уже поле в Хадженте подготовилось, это будет их поле, не в Уратюбе, а будет на постоянной основе. Это значит, что они уже будут там усиленно тренироваться, готовиться, и каждый клочок земли на этом поле они будут знать, куда мячик отлетит, как отлетит, поэтому они будут хозяева там поля. И брать очки у Зафарабада, я думаю, там будет очень сложно. خب در مورد جمع کردن بازیکنان در حیط دسته روشن چی؟ مثلا معلوم شود که
он бозингароне ки ба Равшан омаданд ҳоло он қадар ҷавобгӯ нестанд ба натиҷаҳо ё барои муваффақияти даста? Какой Равшан? Равшан Равшани Зафарабад? клуб. Так, да. Ну, Равшан Куляб одна из тех команд, которая очень рано начала сборы. Мы тогда говорили на этих передачах. Поэтому претензии говорить о том, что этот игрок не соответствует или тот игрок не соответствует, это все вопросы к главным тренерам. Они собирали команду, одни из первых. Поэтому что этот игрок соответствует, не соответствует, ну, вопрос опять же к ним. По игре, ну, есть комбинационная игра, есть это. Наверное, опять же, вот этот болельщик, наверное, давил, что заставлял быстрее забить гол. И не было среди игроков команды, у кого была холодная голова, который успокоил игру, повел игру так, как надо, в нужном русле. Они каждый при болельщиках быстрее стремились забить гол. Вот это, наверное, большое упущение. Хоб як ҳолати баҳснок дар ҳамин бозӣ рух дод. Фикр мекунам ин таъсирашро расонид нарасонид худи дастам медонад ва мо ҳам аз роҳбари департаменти доварони Федератсияи футболи Тоҷикистон ин лаҳзаро хостор шудем то пайгир бошанд ва барои мухлисон ва ҳаводорони футбол фаҳмонанд ки дар ин ҳолат воқеан ҳам офсайд буд ё чизи дигар. Биёд гӯш меандозем ба суханҳои Рустам Абдуллоев. масъалаи офсайди бозии Равшан клуб кати Равшан Зафарабод гӯем ки аз рӯи техникӣ ман метавонам гуфтан ки барои ман ӯ қадар маълум нест буд офсайд ё не. Метавонам гуфтан кайд кардан ки амалки ёрдамчии довар дуруст аст, лекин ман гуфтан наметавонам аз рӯи техникӣ ки ҳарду навор ки нишон додагӣ яташ ай пушт яташ ай наздик гирифтагӣ мон гуфтан наметавонам дар ҳаминҷа ки хато кард ё не. Яъне ки нозири бозӣ хулосаи худша баровардааст ва гӯем ки хулосааш будааст ки ёрдамчии дуюм иштибоҳ кард дар ҳамин эпизод. Инам ка ман чиз гуфта метавонам ки акнун хулосаи агар ки мо аз рӯи техникӣ хулосаи худмон бароварда натонем, хулосаи нозири бозӣ и охирона аст ки яъне ки довар дар ҳаминҷа иштибоҳ кард. бале Рустам Абдуллоев ҳам гуфт ки агар мо хулосаи худро бароварда натонем ба ҳамон нозири доварон таваҷҷӯҳ мекунем ки ӯ чӣ гуна баҳо мегузорад ба доварон. Яъне онҷо нозири доварон баҳои ду гузоштааст ба довари канор. Яъне ин маънои онро дорад ки дар ин ҳолат воқеан ҳам довар иштибоҳ кардааст. Хуб ба назари шумо ҳамчун мутахассиси соҳа ин ҳолатро чӣ гуна баҳо медиҳед? Воқеан ҳам аз ду зовия дидан мумкин аст, ҳам аз навори марказ ва ҳам аз наворе ки дар тарафи шарқи вардишгоҳ гирифта шудааст. Хуб шумо чӣ назар доред? Очень сложный момент. Знаете, если как болельщик Равшана Куляба, я бы сказал, что это гол. Как болельщик Равшан Зафарабада, я сказал бы, что это вне игры. Здесь очень сложно. Главный судья, он смотрит на отмашку Лайсмана. Лайсман поднимает, говорит, что это вне игры. Он, естественно, свистит. Забив этот гол, второй гол, который Равшан бы забил, это была бы практически победа для Равшан Куляба. Опять же, здесь еще такой момент, съемка, ракурс съемки. Если бы у нас было бы, знаете, если бы мы жили в Европе, например, и были бы 8 камер с разных ракурсов, мы посмотрели, и тогда бы можно было сказать, что да, было вне игры или не было. Очень сложно здесь судить. Единственный момент, когда тренер Равшана Куляба успел просмотреть момент, и как мы здесь 5 раз просматриваем момент, мы не можем определить, был этот вне игры или не был, а тренер Равшана Куляба говорит, что это был гол. И судья, не могу, сколько лет работаю тренером, я никогда сразу это определить очень сложно. Поэтому, опять же, если Лайсман, боковой судья, получает за это оценку плохую, двойку, значит, есть сомнения у инспектора, у комиссаров матча, есть сомнения, что он ошибся здесь, и ошибка, которая повлияла на то, что Равшан потерял 3 очка. В этом я согласен. Да. Довари марказный? Не. На это отмашку дает, значит, боковой судья, значит, он за это ответственность. Если он получает плохую оценку, значит, это его полностью вина. бале. Хуб мутаассифона дар ҳар мавсими чемпионати Тоҷикистон ҳамин гуна ҳолатҳои баҳснок хеле ҳам зиёд мешаванд ва соли гузашта бубинед ки голи задаи Истаравшан ҳисоб карда нашуд. Замоне ки аз ҷараёни бозӣ тоза онҳо гол мезаданд, вале ҳисоб карда нашуд ва ин ҳатман дар анҷоми мавсим таъсирашро расонид. Хуб мо умедвор ҳастем ки ҳамин ҳолат ҳеҷ гоҳ таъсир намерасонад ба Равшан ва онҳо натиҷаи хубтар ба даст меоваранд. Вале ба ҳар сурат бояд доварон ҳам ҷиддитар муносибат кунанд, чунки як иштибоҳ ин ҳатто метавонад ба тақдири як даста таъсири манфӣ расонад.
Здесь нет умышленного такого, чтобы помочь Равшану Зафарабода, чтобы этот матч завершился в таком ключе. Это, еще раз говорю, это опять же просмотрит вот сейчас судейский комитет, департамент судейского комитета рассмотрит это, почему поставлена такая оценка. Они сами разберутся в этом плане, это полностью компетенция судейского комитета. بله. خب تشکر زیاد. من فکر میکنم اونهایی که همین لحظه رو منتظر بودند و هم اندیشه کمیته داوران فدراسیون فوتبال تاجیکستان و هم اندیشه متخصصین ساحه رو گرفتن باشن، من فکر میکنم برای خود چیزی هم گرفتن و ما امیدوار هستیم که در دورهای میان بعد همین گونه لحظه های بحثناک، حالت های بحثناک در بازی ها کمتر میشوند و بحث و مناظره هم میان مخلصان، میان کارشناسان، حتی میان داوران هم کمتر میشود. خب در دور چهارم چمپیونات تاجیکستان دوستان ارجمند، البته امورهای جالب هم بود. از جمله ما کمترین گل رو دیدیم در این دور، 7 گل در عموم. این معنای چی رو دارد؟ یعنی دسته ها با احتیاط بیشتر بازی میکنند که کمتر گل میزنند به دروازه هم دیگر. Я еще раз повторюсь, весна закончилась, пошла игра футбола. Здесь первое присутствует стратегический план на игру, исполнение футболистов, как они будут исполнять тот или иной момент, и задумки тренеров. Поэтому и самый важный момент, опять же говорю, до тех пор, пока команды борются за эту пятерку, а еще в пятерку не включился Истиклол. Когда Истиклол включится, это значит, он будет двигаться туда, в эту пятерку. Значит, и 4 команды между собой, все 9 команд, которые участвуют, не считая Истиклола, они борются за эту пятерку. Отсюда, наверное, такой результат, что будет меньше голов. И я думаю, что возможно в следующих турах тоже этот счет 1-0, 0-0. Это будут популярные счета, которые будут решать исход матча. خب در همین دور همچنین 5 گل رو مهمونان به دروازه حریفان زدند. ما هم بالاتر گفتیم که بیشتر غلبه ها رو در این دور چمپیونات دسته های مهمان به دست آوردند. 5 گل در حساب آنها 2 دفعه کلوب مرکزی ورزش ارتش به دروازه حریفان گل زد. خب یک دفعه ختلان و یک دفعه دسته ریگارتاداس، باز یک گل دیگر به روشن زفرآباد تعلق دارد. خب 2 گل میزبانان هم در بازی دسته های خوجند کلوب مرکزی ورزش ارتش و روشن کلوب و روشن زفرآباد و قید گرفته شد که این نتیجه کمتر برای دسته های میزبان هم هست. در عموم 27 کارت زرد به قید گرفته شد در این دور. خب خوشبختانه کارت سرخ نبود در این دور. فکر میکنم این تو یک اندازه خوبتر هم هست، ولی کارت های زرد بازی به بازی زیادتر میشوند در چمپیونات. در 4 بازی 27 کارت زرد، این به نهایت شماره زیاد است. С этой проблемой, наверное, столкнутся в основном тренера. Тренера, когда 4 карточки игрок будет получать, и следующий матч он будет пропускать, если такими темпами дальше будет идти очень много желтых карточек, то как они будут делать ротацию состава? Если так взять, в каждом клубе есть обойма из 11 игроков, на которых строится игра, и чтобы потом их заменить, это будет очень сложно с учетом того, что будут травмы. Игра идет бескомпромиссная, очень такая боевые игры идут, и как если в каждой игре команда будет не досчитываться 3-4 игроков основного состава, кем заменить? Сможет ли этот игрок поддержать тот рисунок игры, который хочет тренер? Это большая проблема будет. خب در دور چهارم چمپیونات مملکت بهترین بازیگران هم از روی فرضیه برنامه ما و شبکه ورزش معین شدند. 11 فوتبالباز بهترین به حیث رمزی شامل گردیدند. خب بیاید متوجه میشیم در خط دروازه مهردین احمدov از تیم روشن زفرآباد قرار گرفت که بهترین بازی را نشان داد. در خط دفاع تونی بیکتل، روشن عزیزوف هر دو هم از ختلان، از کنار چپ سرگی پروخورف از تیم ریگارتاداس و از کنار راست سرگی درونین از کلوب مرکزی ورزش ارتش. در مرکز عمرجان شریپوف، شهرت علمرادوف و همچنین بازیگر دیگر جعفر اسماعیلوف از ریگارتاداس قرار گرفتند. در خط حمله فتولوف، عبدالخلیق بارانوف و نوردین همراقلوف. خب طرح جایگیرشوی هیئت رمزی ما هم تغییر یافت، 4-3-3 و بهترین مربی دور به یگان شک و شبهه امین سوپانی که در بازی مرکزی دور پیروزی به دست آورد. واقعا هم بسیاری هم سوال میکنند که از کدام جهت بازیگران رو با هیئت رمزی دور شامل میکنید. خب این سوال هم من فکر میکنم پاسخ دارد برای بیننده ها. Ну, смотрите, Мухридин Ахмедов, мы еще раз говорили об этом, что он принес в копилку Равшан Зафарабода практически вратарь 1 очко.
И исходя из того, что насколько показывает Хатлон результат, это два центральных защитника Тони Бекател и Равшан Азизов. Это цементирует линию обороны Хатлона. Хатлон лидер чемпионата, набрал 10 очков, поэтому, думаю, здесь вопросов не должно быть возникнуть. По Прохоров, игра в Ригаре, тоже достойно эту игру отыграл, все почищал, и я думаю, что тоже тут сомнений не должно быть. Доронин в игре с ЦСКА с Хаджентом, ну, опять же, по линии обороны, ну, что можно сказать, вот, если бы я был, например, в данный момент тренер, я бы хотел иметь такую оборону, взаимосвязанная, очень играет строго, уверенно. Если перейти в линию атаки, ну, смотрите, Шурат Эльмуродов. Шурат Эльмуродов. Ну, в опорной зоне отыграл в Исаравшане. Он все цементировал, все подборы мяча, то, что он брал, он начинал атаку, подчищал команду. Какие могут быть вопросы? Умарджон Шарипов вел команду, забил гол, победный гол. Джафар Исмаилов своими действиями он до того растерзал оборону Исаравшана. Я думаю, что тоже будут люди согласны. Абдухалил Буронов, единственный нападающий из 7 голов, которые были забиты в этом туре. Один нападающий, это был Абдухалил Буронов, который забил ворота Равшан Зафарабода. Фатхулов, это в этом туре он команду Ригар повел за собой, забил победный гол, он заводила был. Тоже Хамракулов своими действиями, он терзал оборону Файсканда. Ну, возможно, у кого-то есть, у других людей, кто смотрит наш чемпионат, возможно, другое мнение, поэтому это каждое свое мнение. Ну, а то, что Амин Суфони, 3 игры, 3 победы, имея еще, знаете, тактические задумки, которые он преподносит в каждой игре, он на каждую игру готовит команду, с каждым соперником он строит игру по-разному. Арзанда хам хаст. Да. خب دوستان عزیز بهترین بازیگری دور چهارم چمپیونات مملکت از روی فرضیه شبکه ورزش نصیب کاپیتان دسته ریگار تداس فاتولویف شد که واقعا هم در سفر برای یکی از دسته‌های پرقوت هم پیروزی به دست آوردن ریگار تداس محض توسط هنرنمایی فاتولویف که تورجان مومینوف بالاتر در مورد هنرنمایی این بازیگر گفتند و امیدوار هستیم که فاتولویف در بازی‌های آینده باز هم خوبتر بازی می‌کند چون در پیش بسیاری از بازیگران خود را خوبتر نمایش میدهند تا با هیئت تیم ملی شامل بشوند. من فکر میکنم این چیز هم از مد نظر مربیان دور نخواهد ماند و از فرصت استفاده برده فتلو رو تبریک میکنیم که در موسم امسال اولین بار در چمپیونات مملکت از روی فرضیه شبکه ما بهترین بازیگر شد و نگفته نماند که اکنون در هر دور شبکه ورزش تصمیم گرفته است که با بهترین بازیگر و مربی در جایزه ها تقدیم کند و این هفته گذشته جایزه ها با تمامی اون نامزدها و بهترین هایی که در دورهای گذشته بودند تقدیم کرده شد. خب در دور پنجم بازی‌های خیلی مهم ما و شما رو در پیش است دوستان ارجمند و بیاید اکنون متوجه میشیم با جدول مسابقه که دسته‌ها موقع خود رو در جدول چگونه اشغال کردند. خاتلون بعد از 4 بازی 3 غلبه و 1 نتیجه مساوی در زینه اول قرار دارد. کلوب مرکزی ورزش ارتش که 1 بازی نسبت به خاتلون کمتر انجام داد در زینه دوم، استرافشان در زینه سوم. فکر می‌کنم بعداً دسته‌ها قریب شانس 1 خیله دارند. 4 امتیازی خیلی هم زیاد است برای دسته‌های استرافشان و تو فایسکان. به نظر شما در دور آینده کدام دسته باز میتونن موقع خود رو بهتر کنند در جدول؟ Смотрите, есть 2 лидера, это Хатлон и ЦСКА. 5 команд имеет 4 очка. Любая команда, которая выигрывает следующий матч, она поднимается в верхнюю строчку турнирной таблицы. Любая команда, которая теряет очки, она может еще упасть, потому что сзади идет 2 команды, у которых есть очки. Еще раз говорю, еще не сыграли свои матчи, истекло. بله. خب در دور پنجم که روزهای استراحت برگزار می شود یک چند رقابت های مهم برگزار خواهند شد. بیاید متوجه میشیم با روی خط این رقابت ها. خب خاتلون در میدان خود با خوجند بازی میکند، یکی از بازی های مهم در این دور. خب بازی دسته استقلال و فایسکان موفق گذاشته می شود. حالا استقلال از عربستان سعودی برنگشته است. کلوب مرکزی ورزش ارتش با روشن کلوب بازی میکند. ریگار تداس با تیم اسخات و روشن ظفرآباد با استرافشان. خب کوتاه پیشگویی های شما دایر
ба 4 бозӣ дар 4 ҷуфт кадом дастаҳо бартарӣ доранд ва кадоми онҳо ғалаба мекунанд? Во-первых, знаете, многие тренера мне говорят о том, что скажи, что мы проиграем. Это мы заходим, стимул, да, это мы заходим в раздевалку, говорит, вот Тахир Муминов сказал, что вы сегодня проиграете, и у команды стимул. Все матчи прошлого тура, которые я говорил, что будет такой результат, полностью противоположные результаты. Все команды, которых я говорил, что проиграют, они все команды выиграли. Поэтому я говорю, кому помочь, кому сказать, что вы проиграете, вы обязательно выиграете. Но если так разобраться, Хатлон Худжанд, по той информации, что мы имели, Рустам Хаджаев подал в отставку. Его отставку пока не приняли. Значит, эта игра такая будет очень интересная с позиции того, что играет с лидером чемпионата, Хатлон лидер чемпионата. С другой стороны, Хаджент, мотивированный тренер, который есть шанс, что он может остаться у руля команды, он будет работать. Поэтому очень интересная игра, но я думаю, что здесь будет ничья. Бозии клуби маркази варзиш Артиш, Равшани клуб. 3 игры, 9 очков. Что Равшан, здесь огромное количество болельщиков обязательно придет на этот матч. Опять болельщик погонит. Я все-таки ставлю, что где-то, наверное, ЦСКА сделает осечку. И я ставлю на то, что Равшан выиграет. Ригар Тадаз Эсхата. Если смотреть так, что как Ригар сыграл эту игру в Истаравшане, единственное, если тренер скажет, ну, преподнесет своим игрокам, играя в Истаравшане от обороны, а здесь надо играть дома в атакующий футбол, а Исхата любит играть на оборону, но все-таки ставлю на Ригар, победу Ригара. Равшан и Сафаробод, Истаравшан. Ну, это дерби, сагдийское дерби, которое в том состоянии, в котором находится сейчас Истаравшан, на победу Истаравшана я никак поставить не могу. И я думаю, что Равшан Зафарабад наконец-то выиграет игру и принесет в свою копилку 3 очка. Бале, ташаккури зиёд ва пешгоҳиҳои ҳамсӯҳбати мо Тоҳир Муъминов буд роҷеъ ба 4 бозие ки дар даври панҷуми чемпионати мамлакат сурат мегирад. Аз Тоҳирҷон Муъминов барои ширкаташон дар барномаи 90 дақиқа изҳори сипос мекунем ва ҳафтаи оянда ҳатман боз роҷеъ ба бозиҳои даври панҷуми чемпионати мамлакат дар барномаи худ фикру андешаи худро баён хоҳанд кард. дӯстони арҷуманд, дар ҳамин ҷо барномаи 90 дақиқа ба анҷом мерасад. То нашои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. Хайр.